Очамчыратәи ашкол-интернат аҭоурых беиа змоу зеиԥш ҵараиурҭоуп. Иара аушьҭымҭацәа аӡәырҩы ҳреспубликаҿы еицырдыруа уаауп. Ашкол аҟны аҵара-ааӡара апроцесс бзиаӡаны имҩаԥысуеит. Имаҷым аҵаҩцәагьы есышықәса амаҭәартә олимпиадақәа рҿы қәҿиарала зхы аазырԥшуа. Иахьатәи аушьҭымҭацәа рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп иреиҳау аҵараиурҭақәа ирҭалахьоу. Аԥсҭазаара ду ахь зшьаҿа иахызгаз иацтәи аҵаҩцәа дрыдныҳәало аҵареи абызшәатә политикеи рминистр Инал Габлиа ирзеиӷьеишьеит ақәҿиарақәеи аманшәалареи. Ишәхамышҭын шәышкол, шәацхраала излашәылшо ала. Дыҟоуп Валериа Длеиԥҳа, дыҟоуп Леон Қапба, шәышкол аушьҭымҭацәа, аеҵәақәа реиԥш иҳамоуп убырҭ рҩызцәа, шәара шәоуп, сара сгәыӷуеит, шәыбаҩхатәра аашәырԥшаат, шәгәы иҭоу нашәыгӡаат, аҵара ду шәҵаат, ушьҭа шәхәыҷра нҵәеит. Амҩа ду шәықәлоит, иалышәхуа занааҭ инашәыгӡо, Аԥсны азы шәуаа духо, шәуаа цқьахо Анцәа иҟаиҵаат, Анцәа ду сиҳәоит. Абзиара шәзаалааит, мҩамш шәықәлааит. Амҩа шәызқәу бзиахааит, егьирахь арҵаҩцәа рџьабаа, арҵаҩцәа русура, арҵаҩцәеи шәареи шәеизааигәара уи ахаангьы ишәхашҭӡом, избан акәзар, ҳарҭгьы убыс ҳаҟан, абри ашкол ҳанҭаз, изыԥсаз, изусҭцәаз ҳзеилкаауамызт, нас иаҳа абри агәхьаагарагь ҟалон, рбарагьы пату ақәҳҵон. 11 шықәса аҵара ахьырҵоз ахыбра ааныжьра, ҳәарада, аушьҭымҭацәа акырӡа ирцәуадаҩын. Ирзымариамызт рааныжьра акыр шықәса анреи абреи рзызуаз арҵаҩцәагьы. Ҳара раԥхьаӡатәи ашьаҿа еихго аԥсҭазаара ҿыц ахь амҩа ҳанылоит. Шәара шәџьабаа ҳарӡом ҳахьыҟазаалакгьы. Ҳарҵаҩцәеи ҳааӡаҩцәеи, ҳашкол анапхгареи ажәа шәаҳҭоит. Ажәа шәаҳҭоит ҳаԥсадгьыл азы ҳҵеицәа иашаны ҳшыҟало, ҳшьаҿа ахьыҳаҳго шәшаҳмырԥхашьо. Иҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит, иара убас ишәзеиӷьасшьоит аманшәалара иуадаҩу шәусураҿы. Иҭабуп. Ирацәан аушьҭымҭацәа ирызкыз ажәаԥхақәа, азеиӷьашьарақәа, анаҩс ажәа аԥсахит ашәа, инарыгӡеит амилаҭтә кәашарақәа. Алиас Қәарсаиа, Алексеи Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра.